Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan limpah dan kurnianya, pada malam ini dapat kita kembali bersama-sama menyambung lagi kuliah kita, yaitu berkenaan pembatal syahadah. Mana sebelum ni telah pun kita pelajari ada sekitar 5 sudah pembatal syahadah. Jadi bakinya ada 5 lagi. Sebenarnya pembatal syahadah ada banyak. Cuma ini di antara kebanyakan ulama dia tulis buku pembatal syahadah ataupun pembatal keislaman, banyak yang menyusun 10 lah. Sebab lebih mudah untuk kita ingat lah, kan? Lebih mudah. Walaupun sebenarnya ada banyak lagi. Ini yang diantara yang terbesar atau yang terbanyak kebanyakan dilakukan oleh masyarakat ataupun orang Islam, sama ada disedari atau tidak disedari. Suatu para ulama mereka menyusunlah macam-macam. Setiap ulama tu ada kitab dia masing-masing, dan kadang-kadang tidak sama. 10 yang mereka susun tidak sama. Ulama lain susunan dia atau lain perkara pembatal dia. Jadi mengikut mengikut maksudnya pengalaman ataupun ilmu para ulama masing-masing lah. Dan semua yang disebutkan ni sebenarnya ada di dalam Al-Quran, ada juga di dalam hadis-hadis Nabi. Cuma dirangkumkan untuk memudahkan bagi kita untuk mempelajarinya. Seperti mana kita sembahyang, kita belajar solat, para ulama menyusun untuk memudahkan. Rukun solat ada berapa, sunat solat ada berapa, apa dia rukun solat, apa dia sunat-sunat dalam solat, untuk memudahkan. Kalau kita dibiarkan bersendirian mencari, carilah baca Quran, cari sana hukum hakam, memang kita tidak akan mampu. Itulah gunanya ada ulama-ulama mazhab. Adanya 4 mazhab, kan? Adanya mazhab Syafi'i, adanya mazhab Maliki, kerana mereka telah menyusun untuk memudahkan. Jadi bila kita pelajari, bukan kita belajar terus-terus semua mazhab, 4 mazhab kita belajar. Kita pilih satu mazhab, dan kita memang kebanyakannya bermazhab Syafi'i di Malaysia ni, ataupun di Nusantara. Bahkan di Mesir dan juga Mekah dan Madinah ada sebagian ulama yang memilih untuk bermazhab dengan mazhab Syafi'i. Sebab bagi mereka ataupun mungkin mereka belajar dengan guru-guru yang bermazhab Syafi'i, maka mereka mengikuti mazhab Syafi'i. Demikian juga ada ulama yang kebetulan guru dia mazhab lain, akhirnya dia ikut mazhab itu. Ada juga ulama yang kadang-kadang dia tukar mazhab. Bukan sesuka hati tukar mazhab ni, tidak. Tapi kerana kecenderungan ataupun guru yang mereka pelajari lebih ke arah mazhab tertentu. Contohnya mazhab Syafi'i, maka mereka ikutlah belajar. Dan sebenarnya kesemua mazhab sama saja. Semuanya bersumberkan Quran dan As-Sunnah. Tidak ada perbezaan pun. Beza sikit-sikit maksudnya dari segi berapa jumlah, maksudnya syarat contohnya. Ada sunat ataupun rukun, kadang-kadang berbeza sedikit saja. Kerana hasil dari ijtihad masing-masing. Okay? Jadi mana-mana pun kita pelajari, insyaAllah dia tujuannya sama juga, memahami Quran dan Sunnah, untuk mengamalkan Quran dan Sunnah, dan untuk mengamalkan apa yang diperintahkan oleh Allah dan diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kembali kepada perkara pembatal syahadah yang telah kita pelajari.
Saya ulang semula. Yang pertama yang telah kita pelajari sebelum ini, iaitu adalah asyirku fi ibadatillah, mensyirikkan dalam beribadah kepada Allah. Maksudnya seperti contoh yang diberikan adalah menyembelih, adzabhu li ghairillah, menyembelih untuk selain Allah. Orang yang menyembelih kemudian niatnya sembelihannya untuk, contoh untuk orang yang telah mati, untuk wali fulan contohnya, untuk dikubur-kubur sekian-sekian, maka sembelihan tersebut hukumnya adalah syirik. Syirik besar lah, sebab dia telah menyembelih untuk selain Allah. Sedangkan kita baca setiap hari dalam doa iftitah kita apa? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya salatku, sembelihanku, kehidupanku dan matiku hanya untuk Tuhan sekalian alam. Jadi ada perkataan wa nusuki, artinya sembelihan juga wajib ditujukan hanya kepada Allah. Sebetulnya sebagian ulama mewajibkan lafaz bismillahirrahmanirrahim, mesti dengan nama Allah. Kalau tidak dengan nama Allah tidak sah, seperti dalam mazhab Hambali wajib. Cuma dalam mazhab Syafi'i hukum membaca bismillah sunat saja. Okey, membaca bismillah hukumnya sunat dalam mazhab Syafi'i. Tapi mazhab Hambali wajib. Okey, kalau tidak sebut maka tidak sah. Okey, sedangkan dalam mazhab Syafi'i digalakkan. Kalau orang tu orang Islam, dia tidak sebut selain nama Allah, maka sah. Walaupun dia tidak baca bismillah. Tapi sunat artinya yang lebih digalakkan kena baca bismillah lah. Okey. Yang kedua, man ja'ala bainahu wa bainallahi wasa'ita, yang iaitu orang yang menjadikan antara dirinya dan Allah ada perantara. Okey, perantara yang mana dia berdoa kepada perantara tersebut, meminta kepada perantara tersebut sebagai bentuk syafaat dan bertawakal kepada perantara tersebut. Okey, maksudnya menjadikan perantara, maksudnya perantara yang tidak syar'i lah. Kita telah sebutkan sebelum ini ada bentuk-bentuk perantara yang memang disyariatkan, tawassul yang dibenarkan. Tapi tawassul yang tidak dibenarkan, seperti terus meminta kepada orang yang telah mati. Wahai fulan kita pergi kubur, minta kepada orang yang telah mati. Ini hukumnya syirik, walaupun dengan alasan sebagai tawassul. Tawassul yang boleh adalah tawassul dengan nama-nama Allah, dengan sifat-sifat Allah. Tawassul dengan doa orang yang soleh, maksudnya yang masih hidup. Orang itu masih hidup, kita minta, wahai ustaz tolong doakan saya sekian-sekian. Kita pun berdoa, ya Allah, dengan doa fulan, dengan doa ustaz tersebut, kabulkanlah hajatku. Ataupun kita berdoa meminta kepada Allah melalui perantara, kita sebutkan amalan-amalan soleh yang pernah kita lakukan. Ya Allah, dahulu aku buat sekian-sekian, maka tunaikan hajat saya. Boleh, itu tidak masalah. Itu tawassul yang dibenarkan. Ada pula tawassul yang tidak dibenarkan. Okay, jadi yang dimaksudkan pembatal yang kedua ni adalah dia bertawassul dengan tawassul yang tidak dibenarkan. Okay, jadi jangan salah faham. Ada orang yang tidak boleh tawassul. Tawassul boleh, tapi ada tawassul yang boleh, ada tawassul yang tidak boleh. Okey. Dalilnya banyaklah, kita telah sebutkan sebelum ini, surah Az-Zumar ayat 3, begitu juga surah Yunus ayat 18, kita boleh buka sendiri. Kita ingatlah kalau boleh. Okey, pembatal yang ketiga, man lam yukaffiril musyrikin aw syakka fi kufrihim. Okey, tidak mengkafirkan orang kafir, orang musyrik, ataupun dia ragu-ragu akan kekafiran mereka. Orang yang kafir, maksudnya yang jelas kafir, mengaku bukan Islam, dia pula kata dia ni Islam. Tidak boleh. Orang yang kafir kita kena kata seperti mana yang zahir nampaklah. Okey. Itu ketiga. Yang keempat, pembatal syahadah yang keempat adalah man i'taqada anna ghaira hadiyin nabi, siapa yang beriktikad bahawa ada petunjuk selain petunjuk nabi yang lebih sempurna dari petunjuk Nabi, ataupun dia berhukum dengan selain hukum yang diturunkan oleh Allah dengan beranggapan bahwa hukum itu lebih baik. Ini semua adalah perbuatan membatalkan syahadah, membatalkan keislaman. Kalau orang kata, ada lagi petunjuk lain yang lebih baik dari petunjuk Nabi,
Bahaya. Ini bahaya. Ini membatalkan keislamannya. Dalil-dalilnya telah pun kita sebutkan sebelum ini. Yang keempat, yang kelima, man abghadha syai'an mimma jaa'a bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam walau amila bih kafar. Siapa yang membenci sesuatu dari apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meskipun dia mengamalkannya ataupun dia melaksanakannya, maka kafir. Sebab apa? Sebab dia benci pada apa yang dibawa oleh Nabi, dan apa yang dibawa oleh Nabi itu datang dari Allah, tapi dia benci, maka kufur berdasarkan firman Allah dalam surah Muhammad ayat 9 dan dalil-dalil yang lain lagi. Kita masuk pembatal yang keenam hari ini, yaitu kata para ulama, manis tahza'a bi syai'in min dinillah aw thawabihi aw iqabihi kafar. Wa dalilu qawlu ta'ala qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadaru qad kafartum ba'da imanikum. Okey. Ya, ini banyak orang buat tapi tanpa disedari. Apa dia? Pembatal syahadah yang keenam. Man istahza'a, siapa yang istihza. Istihza ni mengolok, mengejek, mempermain-mainkan. Ini bahaya. Siapa yang mengolok, mengejek, mempermainkan ataupun merendah-rendahkan bisyai'in, dengan sesuatu, maksudnya walau perkara kecil sekalipun, min dinillah, dari agama Islam, dari agama Allah. Siapa yang mengolok sesuatu dari agama Allah, au thawabihi, ataupun tentang pahala, dia ejek pahala. Dia bilang, oi rajin dia tu pergi sembahyang, contoh, tapi niatnya memperkecil, mengolok, pun sama, tak boleh. Au iqabihi, ataupun balasannya, siksaannya. Okey, iqabihi akibat, kalau bahasa Melayu akibat, tapi maksudnya siksaan lah. Perkara yang buruk, maksudnya apa yang kita dapat, dosa ataupun siksaan. Dia menghina, dia bilang, oh dosa lah, menghina dosa. Ini juga kata para ulama kafar, menjadi kafir orang yang menghina walaupun perkara sekecil-kecilnya dari agama Islam, dari agama Allah, sama ada pahala ataupun dosa. Dalilnya adalah Allah berfirman, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Adakah dengan ayat-ayat Allah, terhadap Allah dan juga ayat-ayatnya, ini ayat-ayat Quran, wa rasulihi, dan juga kata-kata Rasul, kuntum tastahzi'un, kamu memperolok-olokkannya atau mempersendah-sendahkannya, bergurau dengannya, mempermain-mainkannya. La ta'tadharu, Allah kata jangan kamu meminta maaf, qad kafartum, kerana sesungguhnya kamu telah menjadi kafir, ba'da imanikum, setelah kamu beriman. Orang yang memperolok-olok Allah, ayat-ayat Allah, ayat-ayat Rasul, dia mempersendahkan, bergurau, senda, walaupun main-main sajalah, main-main saja. Apa kata Allah? La ta'tadharu, jangan kamu minta maaf. Qad kafartum, kerana sesungguhnya kamu telah menjadi kafir, ba'da imanikum, walaupun lepas kamu beriman. Asalnya kita beriman, tapi kerana bermain-main dengan ayat-ayat Allah, mempersendah, menghina Allah, ayat-ayat Allah dan juga Rasul, maka itu perbuatan tersebut menjadikan kita terkeluar dari Islam. Okey, bahaya. Wal'iyadzubillah. Mudah-mudahan tiada yang kita kalau kita pernah lakukan dan kita tidak tahu, maka kita cepat-cepat beristighfar, memohon keampunan kepada Allah. Orang yang tidak tahu sudah tentulah tidak diazab, tidak akan disiksa, pasti akan dimaafkan. Tapi setelah kita tahu, maka jangan kita sekali-kali main bergurau. Okey. Orang buat hari ini pun, kalau orang bergurau tentang negara, tentang pemimpin, marah, ni main tentang Allah. Okey, sebetulnya Islam berbeza dengan agama lain. Agama selain Islam, contohnya agama Kristian, kadang-kadang dia orang buat main agama dia. Kan, macam Mr. Bean. Dia siap boleh main tentang Nabi Isa, Yesus, kan. Main-main dia bilang, kasih hidup lagi konon orang
Lepas tu dia gurau-gurau, dia buat untuk orang ketawa-ketawa. Dalam Islam tidak boleh, tidak dibenarkan. Okay? Meskipun kita tidak mau bergurau, cuma mau ambil pengajaran, sama aja, sebab tu tidak ada dalam Islam, ataupun tidak dibenarkan dalam Islam ni berlakon konon-kononnya ada jadi nabi. Kan tak boleh. Itu dilarang sama sekali kerana dikhawatiri itu ada bentuk menghina. Kan? Kita pun cari pelakon. Kalau pelakon tu sama, tak boleh berlakon jadi nabi, tak boleh. Itulah biasanya orang yang berlakon kalau dalam orang sesat pak, ceritanya orang tu sesat. Berlakon. Sebab dia mengaku nabi. Ya, berlakon dia orang orang tu sesat kan, dia berlakon tapi orang itu sesat sebab mengaku nabi, begitu. Tak boleh. Dia berlakon jadi orang sesat lah. Jadi berlakon jadi nabi contohnya. Ya, yang sebenarnya tetap tidak dibenarkan. Dalam Islam tak boleh. Kita itulah ada ulama yang kata lakonan ni tidak secara mutlak diharamkan, tidak juga dibenarkan. Macam contoh lah. Macam contoh kan, macam contoh yang yang baru-baru ni siapa yang Nur Sita tu. Contoh orang kasih lakonkan balik macam itu. Watak dia tu. Okey. Dia ada perincian dia lah. Dia bukan juga kita kata terus boleh atau terus tidak boleh. Suatu ada ulama yang dia menyusun ataupun bagi syarat-syarat lah. Dalam lakonan, kalau mau berlakon, tidak boleh ada percampuran lelaki perempuan, tidak boleh ada pendedahan aurat. Maksudnya ada perbuatan haram. Contohnya ada orang yang berlakon jadi orang kafir, tetap tidak boleh sebenarnya. Dia berlakon menyembah berhala, tidak boleh. Dalam Islam tu tidak boleh. Atau berlakon pencuri, sebagai pencuri, tidak boleh. Bahkan ada ulama yang, ini kisah dari ulama dari Yaman. Di sana sebahagian tempat di Yaman ni ada yang langsung tiada TV, tidak pernah tengok TV. Lepas tu berlaku kecurian, ada budak-budak lah yang mencuri barang. Lepas tu ditanya, dari mana kamu tahu cara mencuri? Macam mana kamu tahu? Macam mana boleh kamu terdetik untuk mencuri? Jadi budak tu bagi tahu, dia belajar dari tengok TV. Dia tengok TV. Padahal di sana jarang, di tempat tertentu lah ada yang memang tidak ada TV langsung. Jadi sebagian orang ada TV. Jadi dia belajar dari TV, dari rancangan-rancangan TV. TV itu ajar kan macam-macam hari ini. Orang buat jadi jahat. Tapi dia buat betul. Dia berlakon. Walaupun memang dia berlakon, tapi dia tunjukkan cara. Akhirnya ada orang belajar dari situ. Macam-macam kan. Hari ini orang macam-macam. Ada yang bunuh diri. Dari mana dia belajar? Kan? Semua dari TV. Itulah sebab tu para ulama ada yang mengatakan meskipun TV itu baik, ada banyak ada faedah yang boleh kita ambil, tapi ulama mengatakan ada 90% keburukan di TV kan berbanding kebaikannya. Tapi bukan bermakna haram lah tengok TV. Kita kena pandai kena pandai menapis lah. Memang sebaiknya kalau orang tidak ada TV lebih selamat lah, tapi tidak susah. Bukan TV, handphone saja ya. Sekarang ni handphone ni cerita dululah di Yaman dulu tentang TV. Sekarang bukan TV, orang tak payah TV. Bahkan sekarang TV pun tak kena tengok sudah. Sebab semua orang sudah ada handphone, macam-macam dia tengok. Dari YouTube lagi banyak kan. Jadi kita yang kena pandai memilih lah untuk mencari apa dia channel-channel, ada rancangan-rancangan yang memberikan faedah lah, yang memberikan faedah supaya dapat mengisi masa kita dengan sebaik-baiknya, tidak membuang waktu dengan sia-sia. Okey. Jadi dari segi berlakon tadi tu itulah ada dia, tapi saya tidak ingatlah apa syarat-syaratnya, antaranya yang itulah yang saya sebut tadi. Mungkin tidak boleh ada berlakon jadi jahat. Jadi kalau betul-betul lah ikut sebagaimana yang disyaratkan oleh para ulama ni, sebenarnya banyak filem-filem atau lakonan drama yang tidak lepas sebenarnya. Okey. Banyak yang tidak lulus lah kalau dicek dari segi itu. Tapi itu semua terpulang kepada penonton lah yang perlu menapisnya. Jadi begitulah kalau kita
kalau mau betul-betul memang hari ini untuk orang bilang mau ikut 100% apa yang agama ajarkan, yang sarankan, memang sangat sukar lah untuk kita mencari yang betul-betul mengikut. Jadi apa yang kita ada satu kaidah dalam agama, ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Apa yang tidak mampu kita ambil semua, maka jangan kita tinggalkan semua sama sekali lah. Kita tidak dapat belajar kan semua sunnah Nabi, jangan kita tinggal langsung tidak mau belajar. Belajarlah sedikit kan, cari waktu kan. Kita belajar nih, contohnya belajar nih sebenarnya merupakan makanan. Belajar merupakan makanan bagi hati. Kalau lama kita tidak menuntut ilmu, maka hati kita akan semakin hitam ataupun semakin jauh lah dari rahmat Allah. Jadi kita takut, itu yang hati menjadi keras ya. Bila buat kebaikan, buat ibadah tidak tahan kan. Tapi kalau buat maksiat lama pula. Jadi itu diantara perbezaan lah ya, orang yang sudah biasa dengan keburukan dengan orang yang merasakan kemanisan iman. Orang yang merasakan kemanisan iman, dia akan lebih suka dengan untuk berlama-lama dengan melakukan kebaikan. Kita kembali kepada tadi. Okay, Allah berfirman, ini dalil yang lengkapnya lah dari surah At-Taubah ayat 64 hingga 66. Allah berfirman, yahdharul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u innallaha mukhrijum ma tahdharun wa la in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Okay? Allah berfirman, orang munafik bimbang turun surah ke atas mereka yang mengkhabarkan akan apa yang ada di dalam hati mereka. Orang munafik ni sudah tentulah dia tidak beriman, tapi di luarnya menampakkan dia beriman. Maka dia bimbang kalau Allah turunkan. Maka katakanlah, Allah berfirman, katakanlah, silakanlah kamu memperolok, menghina, sesungguhnya Allah akan mengeluarkan akan apa yang ada, apa yang kalian khawatirkan, bimbangkan itu. Allah akan keluarkan apa yang kamu bimbang. Maksudnya Allah turunkan surah. Akhirnya turun surah. Jika kamu bertanya kepada mereka, wala in sa'altahum la yaqulunna, jika kamu tanya kepada mereka, ini kepada orang-orang munafik tu, maka apa mereka jawab? Innama kunna nakhudu wa nal'ab, sesungguhnya kami hanya bermain-main, bergurau-gurau saja. Lalu Allah berfirman, qul abillah, maka katakanlah, adakah dengan ayat-ayat Allah, dengan Allah, wa ayatihi, dan ayat-ayat Allah, wa rasulihi, dan rasulnya, kuntum tastahzi'un, kamu memperolok-olok, mempermain-mainkan. Okay? Itu adalah ayat yang penuh lah. Okay? Kemudian Allah pun sambung lagi, la ta'tadaru qad kafartum ba'da imanikum, maka jangan kamu minta maaf kerana kamu telah menjadi kafir setelah beriman. Jadi ayat ini sebenarnya diturunkan kepada orang munafik lah. Orang munafik yang mana? Orang munafik ini sudah tentu mereka ini kafir, cuma mereka tidak diketahui kekafiran mereka, tapi Allah Maha mengetahui. Itu antara Ayat apa tadi? Ayat apa tadi? Surah At-Taubah ayat 64 sehingga 66. Kita boleh bukalah surah At-Taubah ayat 64 sampai 66. Surah At-Taubah ni dia memang bercerita tentang orang-orang munafik, orang-orang Yahudi. Sebab itulah surah At-Taubah ni dia tidak diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Tiada bismillah surah At-Taubah. Awal-awal terus bara'atum. Allah berlepas diri. Berlepas diri dari apa? Dari orang-orang Yahudi, orang-orang munafik. Yang mana mereka itu sudah diketahui lah, orang Yahudi membenci Islam. Begitu juga orang munafik hanya menampakkan keislaman di zahirnya, di luar, tapi menyembunyikan kekufuran mereka. Ada lagi lah, cuma banyak nih kalau saya baca memang tidak akan, dia punya dalil dia lah, ataupun asbabun nuzul.
Asbabun nuzul saya baca sikit erti dia saja. Seorang munafik berkata kepada Auf bin Malik dalam perang Tabuk, "Apa itu tukang baca Quran yang paling rakus, paling dusta dan paling takut ketika perang sedang berkecamuk?" Sedang kemuncak, sedang berperang tu. Lantas Auf ini Auf bin Malik lah. Dia merespon, "Kamu telah berdusta, bahkan kamu ini munafik." Maka aku laporkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Auf pergi menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengkhabarkannya, dan ternyata Quran telah mendahuluinya. Al-Quran telah turun. Surah surah At-Taubah tadi itulah. Al-Quran lagi awal turun. Maka Abdullah bin Umar pun berkata, "Aku melihat orang itu memegang tali kendali unta Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tersandung batu seraya berkata, 'Kami hanya bermain-main dan bergurau senda.'" Nabi sallallahu alaihi wasallam pun bersabda, membaca ayat Quran yang tadi, yaitu, "Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un." Apakah terhadap Allah, ayat-ayatnya, Rasulnya kamu memperolok-olokkan? Kemudian sehingga habis hadis inilah. Jadi ini diantara dalil pada perang Tabuk. Perang Tabuk ni perang yang boleh dikatakan akhir-akhir sudahlah, sebelum kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam zahir ayat ini terdapat perkataan, "Sungguh kalian telah kafir, sungguh kamu telah kafir setelah kamu beriman." Yaitu dalam ayat Quran tu. Kan? Apa ayat Quran tu? Allah berfirman, "La ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum." Jangan kamu minta maaf. Sesungguhnya kamu telah menjadi kafir setelah kamu beriman. Apa maksud kamu beriman? Jadi adakah orang munafik itu beriman? Ini ada perbincangan lah di kalangan ulama. Sebagian ulama mengatakan orang munafik ni asalnya ada juga yang dia memang betul-betul beriman, cuma lebih berat kepada kufur, tidak berimannya lebih berat. Maka mereka dihukum sebagai kafir. Kerana apa? Kerana kita tidak boleh ragu tentang agama Islam. Orang Islam, orang yang beriman adalah orang yang sedikit pun tidak ragu terhadap agama. Kalau dia ragu, maka ini sama macam orang munafik lah, yang mana dia ada percaya sikit, tidak percaya banyak. Walaupun ada sikit, maka tidak diambil kira. Dalam hal keimanan, sikit pun tidak boleh kita ragu. Tidak boleh kita ragu. Sebab itulah para ulama mengatakan ada satu istilah, saya lupa apa namanya, cuma berkaitan mengucapkan saya orang yang beriman, kemudian dia menambah perkataan insya-Allah. Bolehkah tidak boleh? Ada ulama bincang lah, dalam bab buku akidah ada perbincangannya. Para ulama membincangkan, adakah boleh seorang itu kata saya orang yang beriman insya-Allah. Jadi kata para ulama, kalau sekiranya dia mengucapkan insya-Allah sebagai bentuk dia ragu, maka tidak boleh. Tapi kalau dia mengucapkan insya-Allah itu sebagai bentuk merendah diri, kerana dia tidak tahu sama ada imannya sempurna atau tidak, maka jawapannya boleh, bahkan digalakkan. Kalau orang tanya insya-Allah, mudah-mudahan saya, kalau orang Islam, ya saya Islam, kita pun cakap insya-Allah mudah-mudahan Islam yang beriman. Boleh, tidak masalah. Itu salah satu bentuk kita merendah diri. Tapi kalau kita ucap dengan keyakinan Islam kan tidak meragui kita punya keislaman, maka itu jawapannya tidak boleh lah. Para ulama kata tidak boleh. Jadi kita mesti yakin. Tapi dalam kita yakin ini beza antara Islam dengan cara orang Barat hari ini kan. Kalau orang Barat hari ini mengajarkan kepada kita buat sesuatu, kita mesti terus yakin. Yakin boleh. Ingat kan tidak? Ada lagu kan? Yakin boleh. Mesti kita yakin kita boleh. Dan sebenarnya dalam Islam tidak boleh kita yakin begitu. Dalam Islam kita tidak diajar untuk kita yakin yang kita boleh. Tapi kita yakin Allah lah yang bantu, memudahkan kita, yang menjadikan kita boleh. Tidak boleh kita yakin, kita lah yang sendiri akan berjaya. Tidak. Tapi yang menjadikan kita berjaya adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak ada kemampuan. Allah lah yang beri kita kemampuan. Tapi kalau sebagai satu bentuk kata-kata semangat, tapi kita hendaklah terus yakin memang kita boleh kan.
tidak ada masalah lah. Cuma hari ini yang menjadi perbincangan lah. Kalau sebagian ulama kata Yakin boleh insya-Allah, dah boleh. boleh, yakin boleh insyaallah. Ini mesti ada. Jangan sampai langsung tidak ada insyaallah tu lah. Macam hari ini kita bilang saya boleh. Tapi insyaallah-nya tiada. Bahaya. Kan? Sebab kita apa juga yang kita lakukan, semua kita perlukan pada bantuan Allah. Allah lah yang memberi kita kemampuan. Okey? Sehingga tu kita tidak yakin kita boleh ke tidak. Jadi bukanlah bermakna orang Islam ni lemah-lemah semua. Tidak. Orang Islam lebih kuatlah sepatutnya. Sebab apa? Sebab kita yakin kalau Allah bantu kita akan berjaya. Kenapa orang Islam hari ini menjadi lemah, menjadi tidak kuat? Kerana umat Islam sendiri telah mereka berpecah belah. Dalam Al-Quran menyatakan tahsabuhum jami'an wa qulubuhum syatta. Orang-orang kafir itu mereka ini bersatu padu, tapi sebenarnya hati mereka berpecah belah. Dan Allah pun mengatakan kalau kita berpecah belah, kita akan menjadi lemah. Itu sebab umat Islam hari ini kenapa lemah? Mudah saja dikalahkan oleh orang-orang kafir. Kerana umat Islam sendiri tidak yakin pada Allah. Kalau umat Islam semua yakin pada Allah, tidak meninggalkan agama Allah, semuanya bersatu hati, semua kembali kepada Allah, insya-Allah Allah akan berikan bantuan, Allah akan menangkan Islam. Kan? Dan kita yakin itu pasti akan berlaku, akan berlaku juga pada akhir zaman nanti, insya-Allah. Okey, seterusnya saya masuklah terus ke berapa? Ke-6. Ya, yang ke-8, ke-7. Ke-6 tadi kan? Ke-6 tadi 7. Yang ke-7. Yang ke-6 tadi kita kita mengolok-olok. Kan? Mengolok-olok ayat Allah, mengolok-olok Allah ataupun pahala atau azab, itu semua membatalkan syahadah. Boleh mengeluarkan dari keislaman. Waliyadzubillah. Mudah-mudahan kita tidak melakukannya lah. Kalau kita terbuat, kita cepat-cepat kembali bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita pergi yang ke-7. Pembatal syahadah yang ke-7 adalah kata para ulama as-sihru, iaitu sihir. Minhu, di antara bentuk sihir ni ada banyak. Antaranya yang paling terkenal as-sarfu wal 'atfu. Kata para ulama as-saraf dan juga al-'ataf. Apa itu saraf, apa itu 'ataf? Ya. Faman fa'alahu aw radiya bihi kafar. Siapa yang melakukannya atau redha terhadap sihir, maka dia menjadi kafir. Orang yang buat sihir, hukumnya keluar dari Islam. Okey? Kalau dia tidak bertaubat, maka dia dihukum bunuh. Sebenarnya hukum bunuh ke atas ahli sihir ni bukan Islam saja, seluruh agama yang lain pun sama. Kalau perasaan tidak, dulu masa mula-mula ada cerita kan Harry Potter, cerita tentang ahli sihir. Ada di antara negara-negara barat yang tidak setuju. Sebab mereka menganggap ahli sihir ni sebagai bagus, baik, biasa. Padahal dalam agama, semua agama mengecam. Semua melarang perbuatan sihir. Bahkan ada hukuman sihir setengah. Kalau kita tengok cerita orang putih itu, dia ambil dari kitab-kitab dululah. Mereka bakar ahli-ahli sihir ni. Kan? Dia ambil pilihan siksaan yang paling dahsyat bagi ahli sihir. Kenapa? Sebab sihir ni sangat bahaya, bahkan boleh mematikan orang lain. Okay? Allah berfirman, "Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur." Keduanya tidak mengajari seorang pun kecuali mengatakan kami hanya fitnah, maka jangan kamu menjadi kafir. Surah Al-Baqarah ayat 102. Ini ada dua. Ini di zaman Nabi Sulaiman, atau Nabi Daud. Datang dua malaikat, yang mana malaikat ni ajar sihir, tapi bukan dia ajar sihir untuk buat, tapi dia ajar sihir supaya supaya menjauhkan dari perbuatan sihir, supaya jangan buat. Ada malaikat, apa nama dia? Boleh buka dah dalam terjemahan surah Al-Baqarah, ada ditulis di situ. Dua malaikat, yang mana malaikat ni ajarkan sihir tetapi untuk dijauhi. Macam kita hari ini kita belajar macam mana syirik,
Bukan untuk kita buat syirik, supaya kita jauhi dari perbuatan syirik. Maka demikian zaman tu ada malaikat yang datang mengajar. Bagi orang yang kufur kepada Allah, dia akan buat, dia dapat kelebihan. Kan? Dia dapat buat satu yang luar biasa. Sihir adalah perkara yang luar biasa. Tapi orang yang melakukannya akan diazab, kekal dalam api neraka, kerana telah melakukan perbuatan yang mengeluarkan dia dari Islam. Okey, sihir kita lihat pada penjelasan sedikit. Sihir secara bahasa artinya tersembunyi ataupun perkara yang samar-samar. Okey, secara istilahnya adalah ikatan ataupun jampi tertentu yang dengannya pelaku pun mengabdikan diri kepada syaitan dan mencelakakan korbannya. Dia kadang-kadang dia ikat buat simpulan kan. Dia buat simpulan, dia pun baca-baca, lepas tu dia ikat. Lepas tu ada orang yang akan kena sakit. Ini sihir. Okay. Ada dua jenis sihir yang disebut, di antaranya as-saraf dan al-ataf. Apa itu as-saraf? Saraf adalah jenis sihir yang pengaruhnya berupa memalingkan hati seseorang dari cinta menjadi benci. Saraf ni macam orang ingin memisahkan suami isteri. Dia pun buatlah ikatan. Akhirnya suami isteri jadi benci satu sama lain. Ini sihir saraf nama dia. Ini ada dilakukan. Okay. Ada lagi satu namanya sihir ataf. Okay. Iaitu lawan kepada saraf tadilah, yang mana dia menjadikan pengaruhnya berupa menjadikan seseorang yang benci menjadi cinta. Dia bilang, saya suka ni, jumpalah Bomo pun buatlah baca sekian, tiba-tiba orang tu jadi suka pada dia. Itu sihir. Okay? Itu sihir. Okay? Di dalam ayat Quran yang tadi kita baca, wa yu'allimani, ini ayatnya dalam surah Al-Baqarah, ayat yang panjangnya, wattabi'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru. Dan mereka mengikuti apa yang dibaca oleh syaitan-syaitan pada masa kerajaan Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman, wa ma kafara Sulaiman, Nabi Sulaiman itu tidak kafir, walakinna syayatina kafaru, tapi syaitanlah yang kafir. Yu'allimuna an-nasa as-sihra, syaitan itu mengajarkan kepada manusia sihir-sihir. Wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Okay? Dan apa yang diturunkan kepada dua malaikat di negeri Babylon, yaitu Harut dan Marut. Jadi ada dua malaikat yang bernama Harut dan Marut. Wa ma yu'allimani minha wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Jadi malaikat ni pun sama mengajarkan sihir, tapi dia pun menjelaskan bahwa sihir ini bahaya, adalah satu ujian, satu fitnah, maka jangan kamu menjadi kafir, ila akhir ayat. Jadi panjanglah ayat ni menceritakan tentang sihir. Jadi sihir ni adalah perkara yang benar-benar berlaku lah. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah disihir. Sebagian ulama ada yang dia tidak percaya Nabi Muhammad disihir, tapi sebenarnya memang Nabi Muhammad ada disihir. Yang sahihnya memang Nabi Muhammad disihir, kerana Nabi Muhammad juga merupakan manusia. Dia ada sifat harus kan. Sifat harus bagi Nabi berkahwin, yang sama seperti manusia biasa. Nabi jatuh sakit, Nabi berubat, dan bahkan Nabi juga pernah terkena sihir. Malaikat Jibril datang mengajarkan, membacakan ruqyah Nabi dan mengajarkan Nabi ayat ruqyah. Apa dia? Baca 3 qul. Baca 3 qul, maka sihir tu akan berasa ringan lah. Maksudnya Nabi terkena sihir Nabi itu semakin ringan, semakin pudar, tapi masih ada. Kemudian barulah kisah dia, ceritanya malaikat memberitahu kepada Nabi bahwa ada ada macam simpulan diikat, disisir, yang mana sisir tu disorok di dalam sumur kah, di dalam telaga. Lalu ada sahabat Nabi pergi cari, dia jumpa, lalu mereka bakar. Setelah dibakar benda tu, barulah Nabi hilang sihir tersebut, hilang pada diri Nabi, seolah-olah macam tak pernah kenal langsung. Okey, sebab tu bahayanya sihir ni. Memang ubat paling mujarab adalah dengan dibuang buhul, ikatan-ikatan, simpulan yang dibuat oleh tukang sihir. Itulah bahayanya sihir. Orang yang melakukan sihir maka hukumnya adalah kafir, keluar dari
dari Islam. Okey. Okey, saya kira cukuplah saya syarah secara pendek saja tentang sihir. Kemudian ada yang ke-8-nya adalah menolong orang musyrikin. Okey. Ats-tsaminu mudaharatul musyrikin wa muawanatuhum 'alal muslimin. Iaitu menolong orang musyrik, orang kafir. Membantu mereka untuk melawan orang Islam. Ini kafir juga. Okey, pembatal syahadah. Dalilnya adalah wa man yatawallahum minhum fa innahu minhum innallaha la yahdil qaumadz zalimin. Sesiapa dari kamu yang berwala, itu yang taat setia pada orang-orang kafir, kan? Fa innahu minhum, maka mereka termasuk dalam golongan mereka. Allah kata mereka termasuk dalam golongan orang-orang kafir juga. Okey. Innallaha la yahdil qaumadz zalimin. Sungguhnya Allah tidak memberi hidayah, petunjuk kepada orang-orang yang zalim. Kata para ulama, at-tawalli artinya ittakhadhu waliyan. Okey, al-wali artinya yang mencintai, atau al-muhib yang yang mencintai, an-nasiru yang menolong, as-sadiqu yang membenarkan. Al-wali jamaknya adalah aulia. Ini perkataan lah. Wa man yatawallahum, siapa yang menjadikan orang-orang kafir sebagai wali. Jadi wali ini apa? Ada banyak artinya, antaranya yang dicintai, yang menolong, yang membenarkan. Okey. Kalau orang kahwin pun wajib ada wali. Wali juga. Okey. Dan wali kita yang paling besar Allah lah. Allah adalah wali kita. Dan Allah pun ada wali-wali juga. Wali-wali Allah, yaitu orang-orang yang beriman, orang-orang yang bertakwa adalah merupakan wali-wali Allah. Okey. Jadi pembatal yang ke-8 ini bila mana orang Islam dia membantu orang kafir dalam mengalahkan orang Islam, maka hukumnya sama seperti mereka. Okey, artinya kalau yang macam politik sekarang tuh gimana? Politik sekarang maksudnya dalam dalam pentadbiran tu mau menang parti. Okey, itu wallahu alam lah, tapi hendaklah mungkin kita kata sampai membatalkan keislaman di situlah, kan? Sebab dia masing-masing, inilah bahayanya parti-parti ini sebenarnya. Okey, demokrasi ini memang sebenarnya bertentangan dengan Islam. Okey, itulah sebagian ulama mengatakan kita ni mengikuti sistem demokrasi ni hanya sebagai bentuk darurat sahaja. Jadi jangan kita betul-betul amalkan sepenuhnya. Kita hanya maksudnya memilih pemimpin waktu tu jelah. Sebenarnya memilih pemimpin pun bukan semua orang diberi kuasa untuk memilih pemimpin, tidak. Yang boleh melantik pemimpin hanya ahlul halli wal aqdi. Okay, orang-orang yang orang-orang yang tertentu, yang terpilih, orang-orang yang cerdik, kan, orang-orang yang pandai terutamanya dalam agama. Mereka lah yang sebenarnya kena lantik, tapi oleh kerana hari ini dibukakan, ya, beza demokrasi dengan sistem Islam, iaitu syura. Kalau demokrasi dari rakyat kepada rakyat untuk rakyat, tapi kalau syura dari Allah untuk Allah kerana Allah. Jadi sangat jauh beza antara langit dan bumi. Okey. Bahkan salah satu di antara sifat orang-orang jahiliyah adalah mereka berkelompok-kelompok. Allah sendiri mengatakan dalam Al-Quran, wala takunu minal musyrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Jangan kamu jadi seperti orang kafir musyrikin, kata Allah. Minal ladzina farraqu dinahum, di mana mereka itu dalam agama mereka ni berpecah belah, mereka berkelompok-kelompok. Okey. Wa kanu syi'a, dan mereka menjadi kelompok-kelompok. Kullu hizbin, setiap hizbi kalau diterjemah parti. Setiap parti, maksudnya setiap golongan, setiap puak. Hizbin bima ladaihim fan, mereka bangga dengan apa yang ada pada parti mereka masing-masing. Jadi Islam
melarang kita dari berparti-parti. Nah, itu sebab politik ni memang sangat bahayalah sebenarnya. Okey. Bukan apa, Islam tidak pernah menolak politik. Islam dan politik tidak dipisahkan. Tapi yang masalahnya hari ini, politik yang ada hari ini adalah tidak berteraskan Islam lah. Sebab itulah kita hanya maksudnya mengundi pada waktu mengundi saja. Tapi selepas habis tu janganlah kita terus lagi kempen. Kan, janganlah kita membela mana-mana di antara parti-parti yang ada. Okey, semua ada masalah. Kita tidak memenangkan sama ada kerajaan kah, pembangkang kah, masing-masing ada baik, ada salah. Masing-masing ada yang betul, ada yang salah. Mana yang betul kita sokong, mana yang salah maka kita kena beri nasihat. Maksudnya jangan kita sokong lah. Jangan kita bersubahat bersama-sama. Okey. Wallahu alam, saya kira cukuplah 7.50 sudah. Ada 8 untuk hari ini. Ada 8 perkara yang membatalkan syahadah. Tambahan hari itu 5, 6, 7, 8. Kita tambah 3 lagi insya-Allah. Minggu depan kita akan sambung yang ke-8 ni, kita mungkin syarah sikit. Kemudian kita masuk 9 dan 10, kemudian kita selesai. Okey, jadi itu saja untuk malam ini. Ada soalan enggak? Ya, soalan sedikit hijab. Kalau tidak ada, kita tutuplah kan. Okay, mudah-mudahan semua boleh dapat fahamlah dari apa yang kita kongsikan bersama. Jadi yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya memohon maaf sekiranya ada kekurangan, ada kesilapan dalam penyampaian saya pada kuliah malam ini. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.